মানে ঘি গ'ল আকৌ বাইকটো, অকণমান ধুই দিয়ক, সহায় কৰি দিয়ক, অকণমান লোড হৈ আছে বস্তুটো। গুড মৰ্ণিং ফ্ৰম তেজপুৰ। আৰু এতিয়া বৰ্তমান শুই উঠি মেলি মানে ফ্ৰেছ চেছ হৈ ল'লোঁ, ধুনীয়াকৈ গা চা ধুলোঁ আৰু গোটেইকেইটাই গা চা ধুই মেলি এতিয়া মানে আমি ভাতটো খাবলৈ যাওঁ। ভাতত খামগৈ এছ টি চি কাউণ্টত, মানে আজি দেওবাৰ, সেইটো কাৰণে ইয়াৰ ওচৰ পাজৰে দোকানবিলাক বন্ধ হৈ আছে, হোটেলবিলাক বন্ধ হৈ আছে, সেইকাৰণে আমি এছ টি চি কাউণ্টত যাম। আৰু ইণ্টাৰভিউ দিলোঁ হেভেন্স, মই চলৈ গৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ মোৰ ইউটিউব চেনেললৈ। আৰু এতিয়া যাম আমি টাৱাং, আজি আমাৰ ডে টু হয় টাৱাঙৰ, এতিয়া টাৱাঙলৈ যাম। চব কাপোৰ কানি পিন্ধি আছে আমাৰ কল্যাণ, এইবিলাক কেমেৰা চেমেৰা চাৰ্জ দি আছে, আৰু হেলমেট চেলমেটবিলাক মোহাৰি ল'লোঁ ধুনীয়াকৈ। পূৰা কালি ইমানে হেৰি হৈছে, এইবিলাক চাই গোটেই ধূলি ধূলি বগা বগা হৈ আছে, এতিয়া একো নাই, এইবিলাক পেকিং চেকিং কৰি হৈ গ'ল আমাৰ। এইটোৱে আমাৰ ৰুমটো আছিলে, আৰু সেয়া আমাৰ এদিন বাথৰুম আছিলে, দেখিছে এইটো ৰুমটো। আৰু এতিয়া ইয়াৰ পৰা আমি এতিয়া যাম ধুনীয়াকৈ ফাইনাখন, এতিয়া যাম আমি ধুনীয়াকৈ ভাতটো খাই আহোঁগৈ, ভাত চাত খাই মেলি ওলাই দিম ইয়াৰ পৰা, বেগ চেগ পেকিং কৰিম ধুনীয়াকৈ, তাৰপিছত বাকী কথা কৈ আছোঁ, দেখাই আছোঁ, পাতি আছোঁ আপোনালোকৰ লগত, তো বলক। এতিয়া আমাৰ ভাত নিৰামিষ ভাত, ৰাতিপুৱা মাছ মাংস নাখাওঁ বুলি নিৰামিষ ভাত আনিলোঁ, ভাতটো খাইলোঁ এছ টি চি কাউণ্টাৰটো, এইটো এছ টি চি কাউণ্টাৰ তেজপুৰ। আৰু এয়া আমাৰ ভাত, এইডাল বিয়াত খকুৱা, ই সদায় আগতীয়াকৈ খাই দিয়ে, পূৰা খাই দিয়ে, আৰু সেইটোতো আৰু ক'ব লাগে, ৰোহিণী পুতেক ৰাম খকুৱা। এতিয়া আমি ভাতটো খাই লওঁ, তাৰপিছত বাকী কথা পাতি আছোঁ। অলৰাইট, এতিয়া হৈ গ'ল আমাৰ বেগ চেগ বান্ধি, আৰু ইয়াতে বাইককেইখন থৈছিলোঁ, এখন মোৰ বাইকখন, এখন কল্যাণৰ বাইকখন, দেখিলে এইটো টেং বেগ চেং বেগ লগাই হৈ গ'ল, এইবিলাক বেগ চেগ পূৰা বান্ধি ল'লোঁ ধুনীয়াকৈ। এখনে বাইকখন ষ্টাৰ্টটো কুল ষ্টাৰ্ট, এফালে কল্যাণ পলভ দেখি আছে, আৰু এখন কল্যাণৰ বাইকখন। এতিয়া আমি ইয়াৰ পৰা যাওঁ ডাইৰেক্ট টাৱাং বুলি, কিন্তু টাৱাঙো নাপাওঁগৈ, আজি এদিন ক'ৰবাত ষ্টে কৰিম য'ত পাওঁগৈ। আৰু লগতে আমাৰ পাছটো বনাই হৈ গ'ল, পাছটো মানে ইয়াতে বনাই ল'লোঁ, ওচৰতে ভাত খাবলৈ যাওঁতে পাই গ'লোঁ, দুটকা বেছিকৈ লৈছে, কিন্তু পইচাটো অকণমান বেছিকৈ লৈছে, কেছ নাই, বাট মানে সময়টো আমাৰ ধুনীয়াকৈ মিলি গ'ল, আৰু এতিয়া গৈ থাকোঁ ব'লক। ইয়াৰ পৰা আমি আহি আছোঁ ধুনীয়াকৈ, সিহঁতৰকেইটাৰ কাৰণে অলপ আগত ৰখি দিম, কোনফাল যাবলৈ সিহঁতি নাজানে, মই দেখাই দিব লাগিব সিহঁতৰ ৰাস্তা, কাৰণ মই তেজপুৰ আগতে দুবাৰ দিনবাৰ আহিছোঁ, সেইটো কাৰণে মই চিনি পাওঁ ৰাস্তাবিলাক। এতিয়া সেইফালে যাম, সিহঁতৰ অলপ ৰখি দিওঁ, সিহঁতি অহালৈকে। এইকেইটা এইকেইটা এইডোখৰতে ৰাস্তাটো পাহৰি মানে হেৰাই গৈছিলে, আগলৈ গুচি গৈছিলে, মই ধৰক ৰখি আছোঁ, দেখিছে এতিয়া আগলৈ গুচি গৈছে নিজে নিজে, মানে মই ৰখাওঁতে নৰখিলে, আগত গৈ পিনি আকৌ ফোন কৰিছে কোনফালে গ'লেগৈ বুলি ঘূৰি আহিছে। এতিয়া আমি ইয়াৰ পৰা ওলাই দিলোঁ ধুনীয়াকৈ, আৰু গৈ থাকোঁ, লেফ্ট চাইড, লেফ্ট চাইড, লেফ্ট লেফ্ট। আৰু এতিয়া আমি ধুনীয়াকৈ টাৱাঙলৈ যাওঁ, গৈ পিনি আগত অলপ তেলটো ভৰাই দিব লাগিব, তেলটো দুডাল বাৰ কমি গ'ল মোৰ, ফুল টেংকি কৰি লওঁগৈ, আকৌ গৈ পিনি ক'ৰবাত নহ'লে অসুবিধা হ'ব। ধুনীয়াকৈ এতিয়া ভাত পানী খাই মেলি ওলাই আহিছোঁ, এতিয়া তেল চেল ভৰাই লওঁগৈ, তাৰপিছত বাকী কথা পাতি আছোঁ আগত ব'লক। আৰু লগতে পলিউশ্যনটো ইয়াৰ কৰিবলগীয়া আছে, তাৰ পলিউশ্যনটো কৰি ল'ব লাগে, আৰু মোৰো পলিউশ্যনটো কৰিবলগীয়া আছে, আগত পলিউশ্যন কৰি ল'ব পাৰিম, ধুনীয়াকৈ পলিউশ্যনটো কৰি ল'ম, তাৰপিছত আৰু গৈ থাকিম বিন্দাছ ব'লক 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 ব'লক। এতিয়া টাৱাঙলৈ বুলি, আৰু এতিয়া আহি পালোঁহি তেজপুৰ, দেখিছে এতিয়া এডোখৰত মানে ৰখি আছোঁ, অথনিৰ পৰা জামত ৰখি আছোঁ, মেক্সিমাম 5 মিনিটমান হৈ গ'ল জামত ৰখি আছোঁ, এতিয়া আমাক যাব দিব চাগে, মে বি আমনি লাগিছে, ৰ'দত মানে পূৰা গৰম হৈ গৈছে, আৰু এতিয়া যাব দিলে ধুনীয়াকৈ যাওঁ। আৰু এতিয়া একো কেছ নাই, এইডোখৰ পৰা লাহে লাহে গৈ থাকোঁ, ইহঁতিকেইটা পিছত আহি আছে, অকণমান আগত ৰখি দিওঁ, ইহঁতি নহ'লে ৰাস্তা পাহৰি যায়, অকল আহিছে না অহা দেখা নাই, সিহঁতৰ বেক চাইডৰ পৰা মই আন্দাত চাই আছোঁ, ধৰিব পৰা নাই, এতিয়া ধুনীয়াকৈ অকণমান আগত ৰখি দিওঁ, ইহঁতি নহালৈকে, অহাৰ পিছত আকৌ গুচি যাম ফালি চিলি, ধুনীয়াকৈ ৰখি দিওঁ এতিয়া। মানে ঘি গ'ল আকৌ বাইকটো, অকণমান ধুই দিয়ক, সহায় কৰি দিয়ক, অকণমান লোড হৈ আছে বস্তুটো। ষ্টেণ্ডাল কৰি দিওঁ, অকণমান আগলৈ লৈ যাব লাগিব,
Tawang, tawang, tawang. Lakukan pukul lo kayak itu dunde, aku naik dia. Ek minit apa? Lo kayak itu lo pukul dia, lo bakal dino, hah? Oh. Oke mana kalau lo kayak itu, tapi sudah pagi kok apa dia su? Gali gol, baik kan mana ya nih bapak potong puisi aja. Tapi kalau kayak dunia nih jenjo puisi gol, hal kayak ini roh kabun gak juga. Bagi koru ya kuno hol. Oh man ya riskes puisi. Aku koru ya kuno apa ya kuno ya. Tiga aja. Mas, aku itu aja sami ulai itu tahu pura dunia ke. Ahi asu. Pura gurum gol, dekis ya. Riding jaket ke bagi besok kulit dulu. Aku baik tuh puisi, aku man kiaral bekal hol mondo bahal lagi rohana. Kau baru dunia ke jod punai lobo lagi bo. Aku betul mau download gol nih, kiri aku dulu ibu mana light jual ini kali, mana kudu self dulu mana bike tuh selesai sendiri. Kita kiri saya loh agak ke gejor, bela kira problem mau buka ya, itu udah kaya loh, tapi sudah baki gue tahu. Aku itu video sudah pernah belum mau nazar bike pun pulang besok, mana ya kon bike aja pertama apa isi mau hatot, kalau lo kayak hundar aku, ya mau tuh ya karena bahal lagi tuh kan ya, aku nih, lo kayak hoi pak mazora tuh tapi mana Kiko mau, backphone kau bapak udah kenal lagi, itu zah baik aja backphone yang murah gue hijau nih bu, jadi lah hiya sudah duga nih, tuh bolak gue takut dunia ke, telusur bahaya longe. Halo, ini apa kali Bali pura, ya pura tahun kali aja ini kok 2 kilometer, aja kau pada istirahat gue medin, ekon all Bali pura, halo kami itu sih dasi jago lagi bu, maybe mobile kan nazarno. Hari hari kita tak gele, hari kita tak gele, mana roki dibeli mana. Oleh aku bohut time roki beli bohut rokan. Ada kau rumah di bawah, rumah lagi jauh. Aku tak naik. Kau tinggal di dalam roki long, roki meli. Khabar dengan hoodie long, tapi sorry gue tinggal. Nara, tawang kau beli? Tawang, tawang. Sida jam no. Tiga sedio. Oh. Aduh, paling sidang sih, paling bertawang. Hati ya, yaudah kita hilang, kita kile. Apalun, apalun ke? Iya orang kan itu dia akut kujar, oke dibeli bu. Sida, sida, sida. Rocky beri sih. Aduh, dia dah rocky long. Oh, solo, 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 sol deh tawang ke liye. Aduh, apa lagi azam? Tawang, go slow, go slow. Agar gue pas kon dekha boleh, dia pas tuh buat coba ramai diri beli kesle, dia dealer naik nazar tuh, boleh naik hoodie boleh, baru naik pas tuh buat apa dia asa, jadi dealer, dia hal aku naik dari lokal lokal tapi jadi naik dia hal roti boleh, boleh tuh kami. Hari dia ahi asuh kami, baru pun pam kita besi dulu naik, gue tak kumpul lah. Sound quality kan kaya jangan janim. Lagi jas kuih lobo olok. Ya gue tak kuh. Aduh apa lah ki moza, moza, moza play sebelah aldi met. Jadi aku bom seksi seksi bihup am ke. Aku tuh. Balu pun pah lon tapi short bom bila tu bila nengah diang cengon bom seksi seksi play spam. Borop shop pun ibu dunia ke. Gue tak kuh meja dunia ke ami. Rastat, apa leman guys ini kayak gosu bilang rastat tuh illah hal kau tanah mana, mana bilang kalau panis apa lagi dunia kayak, baki aku nih, gue tahu dunia kayak, safe deh, lah lah gue tahu. Jadi apa lu saya dua, harus sah bihun sah kura gos gos gos, modal lagi saya duga hi,
dunia ada location. Akhirnya sudah itu dunia ke. Aru pura apa lah konaing konaing. Guys ini bandola konaing lu bahalai boyat. Pura konaing. Sexy place, sexy place. Jelas aku pura gosus ini pura itu kapura paketnya pura dunia lagi saya dekik boleh. Aba mi ahia so ebla ke enjoy koi koi. Harbe pale bea sa bozars hobo hombo hobo bozars hobo ki sala leche upo pare ki bole moza se. Agor ko dunia ke drone so talom ke drone ko loe isu. Aho mo agor bea plogo boso daha monorun boso dan lolo yata ahi pini. Bolok leha esu. Kita pagi kalau ya, kami Nameri Rastio Udyan. Halo Nameri Rastio Udyan, mau mazhe ahia su dunia ke. Kebetulan foto ada dunia ke malam Nameri Rastio Udyan atau Rocky ini. Ini dukaan kita mau coba Rocky. Rocky melihat dunia ke. Foto-foto kita mau malam. Abisat ya pagi gue tegi. Aku itu আৰু এতিয়া ভালুকপুঙৰ পাঁচছাস দেখাই মেলি সেগৰ মানে পাঁচছাস দেখাই মেলি উলাই দিলো আমি এতিয়া বমলা লৈকে আৰু মই পিছা পিছা কল্যাণ হেতা আহি আছে এতিয়া গোটাখন নেকে লাহে লাহে আৰু আৰাম চেক এটা কৰা নতুন ৰাস্তা এটা আমি আহি নুপোৱা দোকানে লাহে লাহে এতিয়া নিজৰ কাৰণে ভাল নিজৰ চেফটিটো এটা মেইন এতিয়া ধুনীয়াকৈ গৈ আছো আৰু গোটাখন নেকে আগত গৈ ধুনীয়া মজা মজা ভিউ দেখাম আপোনালোকক আৰু লগত ড্ৰোন শ্বট ল'ম ড্ৰোনবিলাক গৈ থাকোঁ এতিয়া ধুনীয়াকৈ আগতকৈ ভাল হ'ল ধুনীয়া মানে লোকেশ্যন দেখামগৈ ভিউ দেখামগৈ ব'লক আৰু কি ধুনীয়া লোকেশ্যন পাইছে মানে কি মজা মজা ভিউ আগফালে দেখিছেনে আপোনালোকে লেন্সত ভালকৈ ধৰিব পাৰিছে নহয় নাজানো বাট মই একদম মজাকৈ দেখি আছোঁ মোৰ বহুত ভাল লাগিছে মানে আহিবিনি এফালে আকৌ আহোঁ তেনেকুৱা লাগিব মানে এইফালে আপোনালোকে যদি আহে আৰু মোৰ আগে আগে কল্যাণে পেলুৱে গৈ আছে আৰু ৰাস্তা চাওক কি চালিয়া ৰাস্তা গৈ থাকোঁ ধুনীয়াকৈ মাজত অলপ চলপ বেয়া পাইছোঁ কিন্তু এতিয়ালৈকে ইমান বেয়া ৰাস্তা বনায় আৰু এইটো সোপা চাওক পূৰা নদী চদী জিলি দি আছে পূৰা মজা লাগিছে ভিউটো আগত গৈ থাকোঁ আৰু গৈ থাকিলে আৰু ইয়াতকৈ ধুনীয়া ধুনীয়া ভিউ পাম আৰু মজা মজা ভিউ পাম আপোনালোককো দেখাম ময়ো চাম ময়ো এনজয় কৰিম ত'বলৈ গৈ থাকোঁ ধুনীয়াকৈ আৰু এইটো ভিউ চাওক এইটো ভিউ একদম মজা হৈছে আকাশখন চাওক আৰু পাহাৰকেইখন চাওক কি মজা লাগিছে দেখিবলৈ আগলৈ গৈ থাকোঁ এতিয়া দেখোঁ ৰখিম ৰখিম বুলি অকণমান আপোনালোকক দেখাম কিবা কিবি ধুনীয়া ধুনীয়া ভিউ ৰখিলোঁ তাৰপিছত ধুনীয়াকৈ দেখাই আছোঁ ভিউবিলাক আৰু এতিয়া এনেকুৱা এটা জেগা ৰখিছোঁ মানে এনেকুৱা চালিয়া জেগা এটা ভিউটো দেখাই আছোঁ আপোনালোকক আমি ৰখি মেলি অকণ এটা ব্যস্ত ল'লোঁ এয়া চাওক কি চালিয়া ভিউ কি চালিয়া আৰু আমি কিমান তলৰ পাইছোঁ দেখাইছোঁ ইমান তলৰ পাইছোঁ যে ইমান ওপৰলৈকে আহিলোঁ দেখিছে এখন মোৰ বসন্তী অৱস্থা বেয়া হৈ গৈছে বাই কৰোঁ লগতে মোৰো দেখিছে কি চালিয়া আৰু এতিয়া আহিছোঁ এডোখৰ ৰখিছোঁ কিবা এটা খাওঁ ভোক লাগিছে বহুত আৰু এফালে দেখিছে নহয় যে ইয়াত ইমান ওপৰলৈকে আৰু যাব লাগিব তাতকৈ বহুত ওপৰ যাব লাগিব মানে তাত এতিয়া পাব লাগিব মজা আছে মজা আছে মজা আছে এইফালে বাইক দুইখন খাৰাপ হৈ আছোঁ আৰু বেছি দেৰি নহয় ইয়াত ৰখি থাকিলে আমাৰ দেৰি হ'ব আমি ইয়াৰ গৈ থাকোঁ গৈ মেলি বাকী আগত ক'ত কি খাম দেখাই আছোঁ বোলো আৰু এতিয়া চাগে ধৰক পুৰা ৰাস্তাটো পুৰা গেলি আছে মানে বৰষুণ দিছিলে কালি সেইটো কাৰণে ৰাস্তাটো এনেকুৱা হৈ আছে আৰু ৰাস্তাটো বনাই আছে বনাই হ'লে আহি বেছি ভাল পাব ধুনীয়াকৈ আহি আছোঁ পুৰা লাহে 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 এতিয়া ধুনীয়াকৈ ধুনীয়াকৈ যাম এইটো মোৰ পিছে পিছে আহি আছে কল্যাণত আৰু চাওক পাৰৰ কাষে কাষে এনেকুৱা বেয়া ৰাস্তা মানে যদি ভাল হ'লে হয় মানে বহুত ভাল লাগিলে মানে আহি পিনি পুৰা পকা ৰাস্তা হোৱা হ'লে বাট একো নাই লাহে লাহে গৈ থাকোঁ ধুনীয়াকৈ আগত গৈ পিনি ভাল ভাল ৰাস্তা পালোঁগৈ তাত গৈ পিনি ধুনীয়াকৈ ভিউবিলাক দেখাম আৰু এটা কথা ইয়াত লক্ষ্য কৰিব আপোনালোকে কোনাৰিংটো য'ত ল'ম মানে হেডকাপে পুৰা আকৌ আপুঠিব লাগে আগত বহুত ৰাস্তা তেনেকুৱা পাইছোঁ আগলৈও পাম দেখাম আপোনালোকক বোলো গৈ থাকোঁ ধুনীয়াকৈ আৰু এতিয়া ইয়াৰ পৰা আছে বমদিলা 64 ধিৰাং আছে 106 আৰু টাৱাং আছে 249 আৰু গৈ থাকোঁ ধুনীয়াকৈ পকা ৰাস্তা দেখিছে একদম পকা ৰাস্তাই পাবলৈ এতিয়া আৰু পাহাৰ কাষে কাষে ধুনীয়াকৈ আহি আছোঁ লাহে লাহে আৰু ইহঁতি মোৰ পিছে পিছে আহি আছে আৰু ইহঁতক মানে জানে
bisa bisa ini beli apa aja aja kalau nolak pun rumah itu jawab aku kiting beli rumah beri kalau ada bisa bisa ini aja. Aku cak mau apa nggak ada kosul lupa kau kosul mana aku lagi beri lupa mau sama bima mau itu aja lagi mau sama bima ada lagi mau sama lukisan. Aku itu harus rukih punya blog udah kapu ada hal hal lebaran ini rukih lagi lebih sedih ya sama mama. Jadi karena ini sudah jadi udah aku harus cak mau sama jadi kalau aku nggak hibur mau deh kalau hilang pun hal papa enjoy aku. Aku itu aku mana itu harus rukisu ya view dulu sok view mau sama sih. Aku dunia kalau pengen rukih dulu. Aku sulit tuh ignore kok helmet pilih aja kali kali apa helmet pilih aja ada apa dia lagi ya karena ya sulit sulit badjok. Kes naik ya 200 tahun minyaknya 200 tuh sabo langsung komen bisa komen gue jangan apa kenapa lagi 200 tuh saya terus saya lagi ya 200 tuh. Aku sah ke itu tunnel di golai mana, itu falgen mau nazar nu, aku juga punya ulam ke jun itu main asar deh, nohle bah itu, bela kau bela jago jodi main asar lah itu shortcut jago buat kini buru gede aku ready dia tunnel itu hole, aku itu motor aja ini punya falai pura thana thana feel dapasu, salia rasta, moza moza, view itu main jago gue gue so ultimate view murad bye bye gue so, to gue dah unu nengke, aku itu nengke aku juga bagi bide khama malu ke bal bal view, to bolok, aku itu ya home aku tinta. Aru dua guna tiga guna bisa anda apa mana jual lah jual di paling ke bahalnya berukun cukup kurun apa le bahalnya tuh boleh gue tahu pura jual lah jual di. Aru itu ya hip ini itu water bus tuh pasti sab water bus tuh ya nama jam tol deh nama kita kayak sab langsung punya aja. Ini mau tahu lagi sih. Waterfalls. Aku ya file aja, ya file. Buru bol double itu. Asal view itu kimi mazah ya sih. Jadi sih. Salia. Itu sah. Aku desi deh ini kok. Ya boleh aja, kami ulai dulu nih aja. Belok. Aru itu waterfall, waterfall saya melihat akhirnya su aru ya apa bom di lalle 20 upor asa 30 kilometer 35 kilometer man hobo aru itu akhirnya su lalle aru tunnel tu dekile itu saya dah halu yat palehan itu ya mana eman kon guriya iman lagi tunnel tu halu buru bida hobo paling shortcut hobo jabo itu ya dimana kita akhirnya su aru gue thakun aru kolan itu accident hol video clip lobo napalu mana ini orang kita baki aku naya modat gue dekhi mana itu kiri hose kina hawa besi duk napa baikono allop mana baikono engineer itu kita mat tau lase. Aru baki tenaga manusia ini malu napa, aru dia tenaga hiasan su, antahu hobo dia, jolla juli jau, aru so baki aru kotha pati asu tenaga dekhaya su jaga bilak. Aru ahi dia itu jaga pasui, dekik si, sebelah dia kira kam loga asu, dukan yang magiaru kahru cipu pura line kahri, kahri mana sakit lo line pura dekik si, pura line lagi asu, dia kiman dam lebi dia, nada nu, dia lopen mukilu, rokhi meli apa gusi jam, aru gus kisba pura moda lagi si, lal lal full asu. Oke dan itu ya hukum lama jawab pak, mana rosisi sih normal le, kira kamu selesai le, bukan yang rokhari terlihat, maybe ada gunat gue besi dan rokhari ya rokiya sulu, atau panas sendal lagi sih, anda boleh hukum le, jadi nengke jang, atau di daerah gizon jadi dekile, gizon mana boleh kita berahi sih, jadi nengke jang loko te, atau ekhel loko thay gizon nazar nu, kami aja bom dilat thakin ke, atau gizon aisi le, gizon aku gol mana dihirangot, mana bom dilat apa gol mana dihirangot di stadium beli kesel ni. Tiap gua orang dunia ke, rasa dekik sih, pura bias, duli sulu iya sih, ikat ke merok kono, pakai aku ke dunia ke, dah kham ke. Aru itu ya, hiasu pura andhara gol. Aru aja fogler gudeg kita julo naya, mana kol HJZ kita jola su, baki autofire kita julo naya, kita kali jola. Ini mana mu betai dulu pura down kusle, rukun aja julua naya. Aru yaro dulu puhodi di mau pis side apa gue su, back side apa mana puhodi gue su. Aru itu ya short apa jile, aru ekonda tuh upol lagi mana, gue tau nunya ke. Aru besi rati short naya dekha, naik rumor gue ini baki kota pria su, kio se kina mau coba dulu dekham ke nunya ke, to bolok gue tau nunya ke. Cacah pelu, apa konsa? Ya, ekstrem obstaya. Ya, kalau beberapa ada dua jenis doktor, bila medicine, cukup biji sesi. Ia di bawah pelu. Ia itu sah boy dah. Boy, juta kuli pun luar obstaya, pen kuli pun luar.
itu ama minibus besi lu ya sih. Apa masih ini? Aku ini grosir. Ini jadi ahi, ini malah kan lima rumah. Aku ahi, dia potongan rumah tayang dulu ya. Aku borokun di sini, itu mana ya borok sok boleh loh. Jadi kami paling family ahisu. Aku awetnya mana mau memori itu kulibin sasu video quality itu mana yang ngerasa gini khusus beli. Mana soundu nahi le. Ada bi sorot soundu nahi le. Jadi kio kikane orang mau ego dua ego puan ya. Aku dubbing gue boleh kok. Sort kini dubbing gue di mana yang kau beli. Tapi sebagai dia itu mana, kami home, kui milih di mana. Nanti baru dia. Tapi sebagai kau dapat dia.